Au baya song sibung no simi bisganang tahandi pia borong ni sagobo bisganang tongo sibung ni haino sibung no to seng hasan ni simi pono sinu bo khoroksa bisganang nei pia borong no sinini nani kothok haji hake nor no saikana nai ang nor ni kising hai ka banong ni takok jual deberma nor naji video pa sak nor semanai sabo kaham sabo hamya pia je borok bunyi kaham hamya nai me ya borok abo hairok pia balamo success ngi man ya namoni hindi borok bunyi simi nai tong nai pia ba bini kaham ni bagi ka bon nai gela pia ba neng borok ni kok bai tong no neng ni logi sono borok bini kong no na woi ku bui nei ni logi bai neng wala kya pia ba neng anu kong tai hasi kusi phai gela omung no ama hai borok rok ni la gana tong khangke pia ba neng bong no asuk kham palai da re di neng borok no jora tar di kok sana ni puno tomon neng bong no jora rakha naji saja aborok ni bagai hamya sawi no dong so khai ki be nai au baya song okok lo kubunyo pia ba bo phangbo bo saro wa sa bo phang belai selai pia ba bo phang lo selai ya oba hanyo sini borok mun chino lai bo abuno seng borok no sini ne nangu bo borok tamo bahai ya aba hakana sini lai bo seng hamya bo phanyai ka ham bo phanyai oma hayo seng tomuno buji mak kangke khakhayo ang oma hairong na seng haksa lai tong ni manu te kisale ke bono neng hamya sana sega neng kisawan sugi nyadi neng le besle ka ham ngkha abono ke bo tomuno no oba hake no bui sajagya neng kok sapro bui no just sajagya ke neng bono just ignore khaje neng bono tana sidi pheba bo simi sabano bonni ni sai aku zak nai tongmung no neng oma hai bis genang borok bai tongkha phiaba ni life onek nostong wi thangi man neng salsa hachi khuchi tongmani phiaba neng hachi khuchi ngi mangalak ama hai borok bai tongmon no neng tongkhe neng tongmon no borok no asuk khamplai rekangke neng borok bai phiaba neng bin kok bai neng salsa mawalai nai neng bui bai kathai mangalak oba hai ngi thangnai neng phiaba onek ni lokung songjar sitrai thangnai neng oba hai borok bai tongkhe rangsak hor kalage khamu phia bekha hamjang mawo kalake kham beri borok kaham ke phiaba poribar pura kaham phiaba beri borok hamya phiaba poribar hamya ngi thangnai nenglai bo je samung khaji buino no neng je jaga thango a jaga buino no kuthumui nai phanya jat ke phiaba buino no pogi man ya jat khan neng je samung khaji bui ano tamo hino bui ano tamo sano nei tomuno neng tong khangke ukuluk na sigi phaipi kangke phiaba neng amo jibon pa success ngi manya neng tomung no o kaibar kok thano mui tu khai neng lamo him kangke ni live neng success ngi manai one number neng je samuno khayo phiaba bakhari samung khaji two number tomuno neng a samuno khayi automatic tangai phiaba buino no sawo hinai neng ukuluk na usuli phakya nge neng abor ni ko bai neng success ngi manya three number neng je samuno khayo a samuno neng bakha bai samung khaidi buskang na sigdi bui ano tamo hino bui ano tamo sano aba hanyo na sigyo oi like oba hanyo tomuna neng oba hai borong no asuk khamplai rekha phiaba neng nini nogo neng nini songsar nini poribar bai thangnai nini salsa neng naji nini a borong ni kok banyo neng nini basai bai ma walai nai neng tomuna borong no asuk khamplai rekha nge nini songsar neng asta aste bini kok banyo neng ma walai nai au pai thago jotono no hambai tomuno video norok hamja kangke chajake like ka share kalang thani comment ka share kalang thani subscribe khaire di share khaire di video no